Hanciamna a thupitzia, kipawlkhopna i a thupitzia kimu ei maw hi takah. Miksiten amau sang a golzaw lung khat pen khat bekin hih ding ci leh cikmah hunin hih zo lo ding hi mah ta se leh, amau teng kipawlkhawm in, pangkhawm in a hih uh tak ciangin ah, hih dan in ah a khuasung uah a lutpih ding hi ta ei. Tua mah bangin ah khat veivei tak ciang i mihing nuntakna sungah zong kipawlkhawm in, semkhawm in, vaihawmkhawm leng a piang zo lo ding, a hi zo lo ding, ei bek i i sep zawh lo ding khat zong i kipawlkhop tak ciang, i sepkhop tak ciangin ah na khempeuh ah kigualzo thei hi cih a dingin ah tenkhansa khat a kingah hi ei maw.